Tervist, mina olen Klaus. Eelmisel aastal Robotexil võitsid 3 esimest poodiumi kohta infotehnoloogia kolledži robotid. Tallinna Tehnikaülikooli väga tugev robot Mäger ei suutnud sellesse heitlusesse sekkuda ja Tartu Ülikool saavutas eriauhinna mehaanikalahenduste poolest. Täna lähme vaatame 3 väga tugevat jalgpallirobotit, kes Robotexil omavahel mõõtu võtma hakkavad. Nüüd lähme infotehnoloogia kolledži robotiklubisse ja kohtume robotiga Neve ja tema loojatega. Kolmandaks, Tuli, meeskond, Neve. Palun lavale. Meie roboti võistkonna nimi on Neve, et iga aasta meil muutub versiooni number ainult seal järel. Nüüd tuleb Neve 3. On lihtsalt siuke hea äratuntav nimi, et oleme iga aasta esinenud sama nime all, siis on teada, et millise võistkonnaga on tegemist juba eelmiste aastate järgi. Millised on teie roboti ehituslikud iseärasused ja mille poolest ta erineb teistest robotitest? Põhiliselt tarkvara poolest, ja läbimõeldud lahendused, et kuidas oleks kõige mõistlikum ja efektiivsem ülesannet lahendada. Robot koosneb meil 3 rattast, mille on ühendatud 3 mootoriga. Sõitmiseks kasutame nimetatud omnirattaid, millega on võimalik robot panna liikuma igal momendil suvalises suunas. Neid juhib omakorda väike mikrokontroller, siis on tal kaamera pilditöötlemiseks ja väike arvuti. Kaamerast võetakse pilt, töödetakse arvutis, saadetakse mikrokontrollerisse ja selle järgi juhitakse mootoreid ja palli haaramiseks rulli ja löögimehhanismi. Löömiseks kasutame solenoidi, mis tuleb siit alt välja. Siin üleval ventilaatori all on siis emaplaat pildi töötlemiseks ja roboti juhtloogikaks. Millist kohta prognoosite tänavusel Robotexil? Esimest. Ja mis on võiduvõti? Töökindlus. Alati. Ja mis selle töökindluse tagab? Kõva testimine. Kuuldavasti on tartlastel uus salarelv, millel pole isegi veel nime, või siis varjavad nad seda meie eest. Lähme vaatame üle, kas tegemist võib olla uue võidurobotiga. Mis on teie võistkonna nimi ja mis on roboti nimi? Kusjuures see ei ole veel selgunud. Meil on siin liikmeid 2 erinevast tiimist ja alles üritame sellel kokkuleppele jõuda, et mis osa sellest jääb või täiesti uus nimi mõelda. Seda uut robotit oleme põhimõtteliselt teinud umbes suve algusest saati. Mina alustasin simulaatori tegemisega, Reiko on vaikselt mõelnud mehaanikat. Kas siis uus robot on valminud täiesti nullist? Põhimõtteliselt jah, selles mõttes, et elektroonikat sai veidi natuke enne suve tehtud. Põhimõtteliselt see, mis on nagu rattamoodul. Kas selline koodi pool on võetud üle ka varasematelt robotitelt? Senimaani ei ole küll ühtegi rida tulnud eelmisest aastast üle, aga kui lõpuks kaamerad kohale jõuavad ja pilditöös hakkan tegema, siis sealt on asja, mida ma saan üle võtta. Robotimehaanika võib üldjoontes jagada mooduliteks, et juhtimiseks, sõitmiseks on meil 4 rattamoodulit. Üks rattamoodul koosneb üldjoontes siis rattast, mootorist ja mootorit juhtivast elektroonikast. Siis teised olulisemad osad on dribleri moodul, mida kasutatakse palli käsitlemiseks. Siia keskele tuleb löögimoodul, mis seda palli siis väravasse lööb. Meil on 2 akut. Üks aku toidab mootoreid, löögimehhanismi, driblerit. Teine aku on arvuti jaoks. Arvuti on meil selline 10x10 mini PC, mille peal siis jookseb kogu pilditöötlus ja siis see kõrgema taseme juhtimisloogika.
mis meil veel puudu on kaamerad, et üks kaamera vaatab meil ette, teine taha ja sealt me saame siis vajaliku väljaku pildi kätte. Tallinna Tehnikaülikooli robotiklubi Robotit Mäger vaevasid eelmisel aastal tehnilised raskused. Lähme vaatame, kuidas on ta nendest probleemidest tänavu üle saanud ja millega kavatseb meid üllatada. Kust tekkis selline huvitav mõte panna võistkonna nimeks Mäger? Meie võistkonna ajalugu läheb aastasse 2009 ja siis, kui me tegime esimese roboti enam-vähem sama koosseisuga ja ta oli väga tujukas või, kuidas öelda, pani meile mäkra ja nõnda siis ka nimi. Räägi mõne sõnaga enda robotist ja millised muudatusi oled tänavu tema juures teinud? Suuri muudatusi tegelikult see aasta ei ole olnud, et endiselt on tal kaamera, mis vaatab üles peeglisse, nii et me näeme 360 kraadi ümber enda roboti. Endiselt on tal rattad, mis lubavad tal liikuda igas suunas. Põhimõtteliselt ainukene muudatus, mida märgata võib, on võib-olla peegli kinnitus, mis lubab meil peeglit seadistada natukene paremini kui eelmised aastad. Millest koosneb Mäger? Kui me nüüd vaatame alt ülesse, siis näiteks robotid liigutavad muidugi mootorid ja rattad. Neid mootoreid juhib jõuelektroonika, mis asub siin. Ja põhiline aju on tal siin selles karbis, kus on siis nii kaamera kui ka arvuti sees. Ja see kaamera vaatab ülesse, sest ta vaatab siin asuvat peeglit, mille abil ta siis näeb kõike enda ümber ringi toimuvat. Mis eelis on peegelsüsteemi kasutamisel? Kui peegelsüsteem annab võimaluse robotil näha enda ringi, mitte ainult enda ette ja roboti eesmärk on jõuda pallideni võimalikult kiiresti, siis põhiline eelis on see, et robot näeb palle ka enda kõrval ja ta ei pea otsima, ta ei pea pöörama ümber enda telje, et otsida palle, vaid ta näeb kõiki palle ja ta saab kohe valida lähima palli, mille juurde minna. Milliseid probleeme on varasematel võistlustel esinenud, et see esikoht ei ole ära tulnud? Kõige tüüpilisem probleem, tõenäoliselt enamus robotiehitajatel on see, et asjad ei saa piisavalt vara valmis ja viimasel õhtul tööle saadud lahendus ei pruugi töötada kõige stabiilsemalt. Järgmises saates võtame luubi alla Robotexi raames toimuva tehnoloogia näituse ja sealsed põnevad eksponaadid. Tuletan veel kõigile meelde, et Robotexile registreerumine kestab kuni 16. novembrini. Seniks head koodi kirjutamist!